Madzulo abwino kwa nonse ndipo ni nthawi ya zanyengo. Tikuwunikirabe mphepo yamwera yomwe ikuyembekezeka kuwomba pa nyanja zathu mpaka mmawa wa loweruka lino. Ndiye tiyembekezerenso nyengo yozizira ndi yamphepo m'madera ambiri, komabe nyengo ya mitambo tiyembekezere m'madera mzigawo zakumwera ndi kumpoto monga ku Mzuzu komanso ku Karonga. Zonsezi kamba ka mphepo ya chinyontho kuchokera mnyanja ya mchere ya India. Ndipo usiku uno tikuyembekezera nyengo ya mphepo m'madera ochuluka ndipo kuziziranso. Tikuyembekezeranso mitambo kuoneka m'madera a mzigawo zakumwera ndi kumpoto. Mawa tikuyembekezeranso nyengo ya mphepo m'madera mchigawo chapakati ndipo kudzakhala kwa mitambo m'madera mchigawo chakumpoto monga ku Mzuzu, Karonga komanso Nkhatabe, osayiwanso m'madera mchigawo chakumwera. Kudzakhalanso kwa chifunga komanso kwa mvula ya mawa mwapo ndi apo. Ndi mawa tikuyembekezera nyengo yozizira m'madera ochuluka makamaka okwera ndi mchigawo chapakati monga ku Lilongwe, koma kudzazizira pang'ono m'madera amphepete mwa nyanja ya Malawi monga ku Karonga. Mawa masana nyengo ya mitambo idzakhala kupitira madera ena mchigawo chakumwera ndipo tikuyembekezeranso nyengo ya mphepo, komabe nyengo ya dzuwa tiyembekezere madera ochuluka a mchigawo cha pakati monga ku Kasungu komanso ku Dowa, osayiwalanso ku Mzimba. Mitambo idzaoneka ndithu madera ena mchigawo chakumpoto monga ku Mzuzu, Nkhatabe, ku Karonga komanso ku Chitipa. Ndipo mawa masana tiyembekezere nyengo yofunda madera ochuluka monga ku Blantyre, ku Lilongwe komanso ku Mzuzu, komabe tsatira pang'ono madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndiye mkuja uno ndipo mwe tikuyembekezeranso nyengo ya dzuwa madera ochuluka kuphatikizapo madera amchigawo chakumpoto ndi a mchigawo chakumwera monga kuneno. Ndipo mawa wake kuzazira madera ochuluka makamaka madera okwera ndi amphepete mwa nyanja ya Malawi. Madzulo ano mnali ndine Ali Chibantho akhala nozindikira dziwa za nyengo.